Iku adalah sambah makan atau sambah juadah yang katang. Manyo mama ambo Sultan Bandaro sambah tibo kabakai mama. Jiko disimak kaji alwih maripai tajam bak santano orang pandeka pelangkah di ujung keris pajalan di mata padang aka alwih beriman dalam budi menuju ke ilmu lawit seilan dirubut. Jiko ditimbang naraco adat-adat sesuai jupusaku bari takana coba labih nak kasantano amih murni indak tarago kadisabut yulah kunyang kasadun. Takalu ilmu kadituntik datang petuah dari nenek turun ke mamak, dari mamak ke kamanakan sampai kepada kita nabasam. Indak boleh dubah lai basuwo bak nangku adai batutu aja panitahan boleh manih baso baik boleh menyebut kebenaran. Salapih adu kulo nama rusuh kalau ambo buah kerusuhan kalau bakato dengan pandai sabuah bakato dan batipuan bak santano orang mamapih. Kalau mengai ada upannya asyang ikan asyang puluh upannya tidaklah disamukan. Nan sawajah kadiri ambo bagai memandang musuh labu namunnya tampak hitam saja. Di Allah Ta'ala kayu sungguh membuat barang sakandaknya malang indak dapat ambo tolak menuju indak dapat ambo raih. Malang terugu bagi ambo. Ditimpu baban barik ko ambo jujuang kapalo ko pacah ambo pikul bahu kuruntuh baitu bana aratinya mak. Manyo mama ambo Sultan Bandaro. Di awal kalam tadi disambah ambo nan sapatah mulik tetabu akan rapi sambah terserak kanan rami. Santano ambo bakato dengan lai taraca di pasako tatonggo di lembago manabang ko lai di pangka menjuluk ko lai di buah bakato ko lai di bana laki datua kanan banyak. Tapi kok bakato ambo dengan tidak malu tertumpah pada badan diri ambo tacoreng arang dikan yang buruk barito di nagari. Sabab baal deba itu bari ampun ambo de panghulu banyak nambah sati orang gadang banyak nambah tua. Barago baru suah tampik lalu nangka dituju itu juga. Tak kalau semua kadigali tekalo rantiang kadipatah panghulu badiri di nagari memangun adat di pusaku. Madokan bari coba lebih menyusun cupak digantang. Di adat memakai pusaku tinggal maragoi cupak tataga utang maisi sungguh pun sagano itu di silang abapangka di karajo nabap pokok. Dicarilah picak na selayang bulik na sagolong. Kini picak la boleh diloyongkan bulik la boleh digolongkan. Sabarih anginan basah hujanan wakuhun kayu nabapangka kato dan memuluk Allah menjadi bulu pakakato. Garak datang dari Allah warih dan datang dari Nabi. Allah garak datang dari Allah warih datang dari Nabi. Sambayang dibari bawa katu, makan dibari bakotiko. Sambayanglah tibo di wakatunya mungkinlah samo kita karajakan ditampik siang-siang. Ba'ala kini tibo di wakatu makan. Tinggi dikait lambik jatuh jauh dijapik lambik tibo lambik bangik sebelum hasil kinilah hasil si pokok si pangkaran. Lah manatiang si malin pantan ko hidangan Allah katangah galih di piriang Allah babari mangku Allah taidang aye basuh Allah katangah. Baas tantangan hidang kami nang katangah. Jiko indak terletak pada tampiknya patut disiwuk joko dikida di tengah ko di tapi rancak di ujung ko di pangka calon-calon matu memandang. Nan bak panih dalam biluka maklumlah manusia bersifat kilau nan tekadi karena Allah. Tantangan hidangan kami nang katangah. Kailia ke batang hari kemudian ke puah kambah. Durihlah jalan ke peraman minumlah air nan taisi santok lah hidangan nang katangah nak sanang puluh hati si pangkalan itulah sambah tibu ke bakih mama ambo Sultan Bandaro.